Видза оланныд, менам дона велӧдчысьяс. Бара на тіянкӧд ме, Володь Светлана, а сідзкӧ, сёрнитам комиӧн. Здравствуйте, дорогие друзья! Говорим по-коми, ведь сегодня урок разговорного коми языка. И сегодня мы будем говорить с вами о самой зимней, самой холодной теме — лым, снег. На улице календарная зима, а снега почти нет. А так хочется покататься на санках, на лыжах, покидаться снежками. Может, если мы с вами поговорим, снег наконец-то выпадет? Давайте начнём. Заводитам. И сідз, лым. Какой бывает снег? Лым. Коръя лым. Коръя лым. Снег хлопьями. Такой большой, крупный, красивый снег. Коръя лым. Уль лым. Уль лым. Мокрый снег. Уль лым. Очень хороший снег, когда хочется полепить снеговиков, да? Кос лым. Сухой снег. Кос лым. Кос лым. Это когда морозец такой на улице. Пуш кодь лым. Пуш кодь лым. Мелкий снег. Пуш кодь лым. Шыдӧса лым. Шыдӧса лым. Снег в виде мелких зёрен. Шыдӧса лым. Лымбус. Лымбус. Снежная пыль. Лымбус. А ещё со снегом у нас связаны много слов. Лымчир. Лымчир. Снежинка. Лымчир. Лымныв. Лымныв. Снегурочка. Лымныв. Лыммач. Лыммач. Снежный ком. Лыммач. Лымтола. Лымтола. Сугроб. Лымтола. Лымморт. Лымморт. Снеговик. Лымморт. И сегодня мы с вами слепим вместе снеговика. Начнём, а вы запоминайте слова. Лымморт. Гижис Александр Мальцев. Талун менам Вася ёрт вӧчис лымйысь тешкодь морт. Тупльӧдлӧмӧн тэчис сюся, лымйысь кык судта туша. Сэсся вӧчис ичӧт юр. Видзӧдліс, мед вӧлі бур. Вӧчис пельяс, коньки гоз. Киас важ кык гӧлик роз. Гортсьыс вайис китыр шом. Вӧчис синкым, син, синкым, син да вом. Шапка пыдди ичӧт доз. Бокас выль во дырся коз. Ичӧт беддьысь артмис ныр. Эз и ковмы вӧчны дыр. Делайте снеговиков вместе и встречайте зиму вместе со снегом. Аддзысьлытӧдз!